Yazi into efuna uqwalaselwa guys, ezi zimenqezela amajita over 30 man soloko ezi-victims ezi-scams. I'm sure nangoku zikhona ezine-sob stories azikwazi nothengela abantwana impahla ze-Christmas. Taka Khayone uyawashayiwe ugqibele encediswa kwi-ATM wabona ngo-in-contact an hour later ibhonasi itsalwe yonke KZN. But ke asikho lapho namhlanje guys. Nalapha ko-Facebook ke banento khala ngento yoba bahekiwe. Sanuxoka niklike kweza link zamantombazana ahamba brutes. Kwathiwa loga in if you want to see more naye wangena engathi unxiba iblankers kanti uphisa ngepassword. Yo 2024 wambe nazo straight masizangwabulayi kuqalele ngusiyaseya. Ayisekho ngula page yakhe uthe gqingenye ngusiyaseya vision. Andiyazi ke nimgqibele bona kakuhle mna. Bekumele ba ubuye ngusiyaseya dentals because ingxaki yakhe ilapha emazinyweni. Bovu zomelele zazimunye ifoni ukhukhuza ngamathambo la mntu lo. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ibese yasimenxe singumunda fonini umuntu akakhulele eKapa ahamba yoshaywa eDubai. Okwe clever apha esika ipisi zathi ezapha kwelacala sakubonisa ke thina kusawusika wena. Ngomnye naye akasaphosti kwipage yakhe andiyazi ipassword zalitshalwa kwathwani warawara. Zistory nje ezingadibaniyo izinto zabo. Nesasimenxe uThobani ka-Halftech. Hayi ke nako nalo muntu umtsha fonini silala phandle. Naye waphisa ngayo page yakhe nimgqibele icacisa uba watshintsha ifoni warawara. Long story. Nanku ngoku senguThobani odikayo. But ke wethu guys ngabantu nabo ezingwabulazi over 30 fonini okanye ifolowisheni ngezi page zintsha.